Testing one test. Sekalipun ku berjalan dalam lembah kekelaman, ku tak takut sebab kau besertaku. Sekalipun ku berada di dalam kesesakan, ku tak goyah, kau tak tinggalkanku. Ku tahu ku kuat di dalammu, karena firmanmu ada di hidupku. Yesus, Engkaulah penebusku, terang bagi jalanku, penghibur dan penolongku. Yesus, Engkaulah harapanku, kota perlindunganku, kasih-Mu nyata di dalam hidupku. Sekalipun ku berjalan dalam lembah kekelaman, ku tak takut sebab kau besertaku. Sekalipun ku berada di dalam kesesakan, ku tak goyah, kau tak tinggalkanku. Ku tahu ku kuat di dalammu, karena firmanmu ada di hidupku. Yesus, Engkaulah penebusku, terang bagi jalanku, penghibur dan penolongku. Yesus, Engkaulah harapanku, kota perlindunganku, kasih-Mu nyata di dalam hidupku. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Kenal semua orang nyawa aku selamat pagi. Selamat pagi. Kita kecil selamat pagi serentak kita nyawa dia. Puji Tuhan Cikgu sudah masuk. Kita kita kan nyawa selamat pagi Cikgu sudah kan. Selamat pagi semua. Datai magang kita berpenyangkai di malam. Datai ya. Aku pun datai. Tangku datai berkedai kopi sepiaknya aja. Puji Tuhan kita udah udah berjalai, udah kenatai ke diri badan. Makanya pegang pengarap kita pada Tuhan kan. Amin. Okay, sementara kita tu kita ganti bala music sedia. Terus kita main deh. Kita permainan. Boleh Maud? Boleh. Boleh, setuju sama aku. Haleluya Tuhan Jesus. Apai kami ti di serega Tuhan, kami rindu ka menyatakan isi ati kami Tuhan. Kami rindu deka bekumpul, kami rindu deka dalam persekutuan Tuhan laban kami rindu deka muji enggau nyembah Nuan Tuhan. Tuhan tu ati kami Tuhan. Ti rindu ka muji enggau nyembah Nuan. Kami nyerahka gempuru kami pagi tu agi jari Nuan. Laban pengurapan Roh Kudus Nuan Tuhan turun sereta terengkah atas kami. Mukjizat Nuan terjadi ba gereja kami. Mukjizat Nuan terjadi ba kami empu Tuhan. Tuhan terima kasih Tuhan dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Aku nyerahka awak puji sembah tu ngagai Semaut ti ngiring kitai. Okey. Terima kasih Jia. Okey, nama berita? Okey, bisi gaga pagi tu? Bisi enggau bejalai malam tadi? Okey, kamu dah. Orang ke tujuan nadai enggau bejalai janji enggau aku ke enggau bejalai lalu enda bejalai. Baju putih. Okey, enda ngawa. Aku malam ne bekobar-kobar ka bejalai. Aku madah ke bini ku aaa nadai sik sedia pulai kereja lalu tinduk kali. Bejalai ninga ping dah. Enggau enggau terus. Pagila enggau tu enggau aku bisi semangat. Okey, ku arap kitai bisi semangat pagi tu ah. Okey, lama meh deh ngiring lagu lengau bisi aaa apa nama nya. Apa nama ni pada iman tu bekobar-kobar ke nyembah Tuhan eh. Okey, tempik jari ngagai Tuhan. Deh belagu bungai-bungai bekebun. Tempik jari. Bungai-bungai ba kebun Amat manah dipeda Sulai rindu terbaik indah Burung-burung Burung-burung gagak Rindu rindu selalu Ngelambang ke pemesai pengawa Tuhan Bungai-bungai ba kebun Bungai-bungai ba kebun Amat manah dipeda Sulai rindu terbaikin kia Haleluya Burung-burung gagak Ricu rindu belagu Ngelambang ke pemesai pengawa Tuhan Ngame Tuhan Ngame oh Tuhan Atiku amat rindu Pemai pengalantang dalam hidupku Iring aku Tuhan nitih peneka Nuan Awak ke ati aku selalu gaga Bungai-bungai bekebun Bungai bakebun Amat manah dipeda Sulai rindu terbaikin kia Haleluya Burung-burung gagak Rindu rindu berlagu Ngelambang ke pemesai pengawa Tuhan Dinga meh oh Tuhan Dinga meh oh Tuhan Atiku bala rindu Bemain pengalantang dalam hidupku Iring aku Tuhan Iring aku Tuhan Iring penegak ati Awak ke ati aku selalu gagal Ingat meh aku Tuhan Ingat meh Atiku balat rindu Hidup aku Iring aku Tuhan Penegak nuan Awak ke ati aku selalu. semampai gaga. Awakka Awakka ati aku semampai gaga. Awakka ati aku Awakka ati aku semampai gaga. Haleluya. Bisi gaga ke deh? Nadai entu gaga mua peda aku ti sengun. Okey, lagu aku nemu uh, kita semua rindu ah. Ya. Ka kita baru dah rindu. Aku pun laun tadi. Minta ampun ah. Sekali aku berani, udah pukul 8 lalu apa aku ngiring tu kenyen baru merumban. Minta ampun ngagai Tuhan. Okey. Ku diberi kuasa. Okey. Kita bisi diberi kuasa kadai? Ya, siapa beri kuasa? Ya, Tuhan beri kuasa. Okey. Semangat, eh, semangat. Ku diberi kuasa dari Raja Mulia Menaklukkan musuh di bawah kakiku Ku pakai kuasa dari Raja Mulia Bila Allah Siapa jadi lawanku Sungguh besar Engkau perisai hidupku Ku berdiri dengan iman Iman dalam Yesus Tuhan Kau yang memberi Ku bersorak merayakan Terpujilah Engkau Raja segala raja. Ku diberi kuasa, ku diberi kuasa dari Raja Mulia Menaklukkan musuh di bawah kakimu Ku pakai kuasa dari Raja Mulia Bila Allah bersamaku Tak menjadi lawanku Sungguh besar Engkau Tuhanku Ku berdiri dengan iman Iman dalam Yesus Tuhan Kau yang memberi kemenangan Ku bersorak merayakan Terpujilah Engkau Raja segala raja Sungguh besar Kau Tuhanku Engkau perisai hidupku Ku berdiri dengan iman Iman dalam Yesus Tuhan Kau yang memberi kemenangan Ku bersorak merayakan Terpujilah Engkau Raja segala raja Sungguh besar Sungguh besar Kau Tuhanku Haleluya Ku berdiri dengan iman Iman dalam Yesus Tuhan Kau yang memberi kemenangan Ku bersorak merayakan Terpujilah Engkau Raja segala raja Terpujilah Terpujilah Engkau Raja segala raja Terpujilah Terpujilah Engkau Raja segala raja Terpujilah Engkau Raja segala raja Oh. Okey, terpujilah Engkau Raja segala raja. Okey, agi kak. Puji Tuhan. Okey, kitai uh, betanda. Satu, dua, tiga. Aram kitai. Okey, bah. Asyik. Kau satu penuh kasih, dua penuh iman, tiga penuh kuasa. Kau mulia, kau ada waktu suka, ada waktu duka. Kau setia dan selalu bersamaku. Kau membuatku tersenyum, membuatku ketawa, membuatku bahagia. Hey! Yesus kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacitaku dalam Yesus. Mari semua. Goyang asyik-asyik. Kau satu penuh kasih, dua penuh iman, tiga penuh kuasa. Kau mulia, kau ada waktu suka, ada waktu duka. Kau setia dan selalu bersamaku semua. Kau membuatku tersenyum, membuatku tertawa, membuatku bahagia. Yesus, Yesus kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Kanan, kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacitaku dalam Yesus. Yesus, Yesus kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacitaku dalam Yesus. Yesus, Yesus kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacitaku dalam Yesus. Menari, menari bergembira, sukacitaku dalam Yesus. Sekali lagi. Menari bergembira, sukacitaku dalam Kristus. Siapa jari lagi Tuhan? Akai, kau perlu buat. Apa nafas? Sudah kau berjalan. 4 kilometer. Aduh, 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 aduh. Kami nafas lo. Bukan, bukannya biak umurnya tuai. Orang dah bisi ucu maka aku berdau. Itu kan pincian dia begitu ah. Pak, anak jangan ketawa no, Pak. Lak meh. Laban aku enti ku belagu mesti ka betanda au. Ya. Okey, kita terus ngagai penyembahan kita. Aku muji nuan Tuhan, aku nyembah enggau pengabis ati aku. Kita beri masa ngagai tu yang lagu tu. Aku muji nuan Tuhan Enggau pengabis ati Enti nyema ku tesat Ari jalai nuan Tuhan Bai ku nyingkang baru Ba atas Atas kayu regang Tuhan mati hatiku Buai semua dosaku Dengan darah suci Nuan Pengasih Nuan Tuhan Terima aku pengelantang Dalam nempuh pengidupku Hari mulia Nuan Dengan pengasih Nuan Ku sanggup nyarai nyawa Haleluya Ku muji Nuan Tuhan Amin Engkau pengabis hati Enti nyema ku tesat Enti nyema ku tesat Ari jalai Tuhan Bai ku nikal baru Ba atas kayu regang Ba atas kayu regang Nuan mati gantiku Nuan mati gantiku Haleluya Buai semua dosaku Dengan darah suci Nuan Pengasih Nuan Tuhan Berikan aku pengelantang Terima aku pengelantang Dalam nempuh pengidupku Hari mulia Tuhan Tegak pengasih Tuhan Ku sanggup nadai Nyawa beri meh aku pengelantang Beri aku pengelantang Dalam nempuh pengidupku Hari mulia Nuan Hari mulia Tuhan Tegak pengasih Tuhan Ku sanggup nadai nyawa Haleluya Mulia Nuan Tegak pengasih Nuan Ku sanggup nadai nyawa Haleluya Tuhan. Ti kami tesat, ti kami lemah Tuhan, Nuan ngangkat ke kami. Awak ke kami Tuhan terus bejalai dalam pengerindu Nuan Tuhan Jesus. Kami nemu Tuhan dalam pribadi kami Tuhan. Kami mayuh utai ti nanggul, utai ti nekul, ti ngasuh kami limpang ari jalai Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan Jesus. Awakka Nuan ngampun penyalah kami. Baik kami pulai ngagai jalai yang baru Tuhan. Awak kami terus belanda menuju adan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan berkat semua raban raban gereja tu Tuhan raban gereja bukai mega lalu semua umat Tuhan di seluruh dunia tu Tuhan Jesus. Nuan deka merekat mereka pagi tu. Puji mulia ke nama Nuan Tuhan Jesus. Nuan terus merekat ke kami mega mujur ke semua and mujur ke semua abu ti ka dikereja kami dalam kerajaan Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan, puji mulia ke nama Nuan. Dalam Jesus besambi. Amen. Okay. Terus lagu Tuhan ku selalu menolongku, selalu menjagaku, sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizinmu. Tuhan selalu menolongku, selalu selalu menjagaku, mengenyangkanku dan pelihara seumur hidupku. Musikan kan selalu berganti. Kasih Tuhan, kasih Tuhan kan tetap abadi. Tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan, ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan, yakin Tuhan melindungi. Burung di udara, burung di udara, Tuhan pelihara karena kasihnya. Tuhan selalu menolongku, Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku, sehelai di rambut tak akan terjatuh tanpa seizinmu. Oh, Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku, Dia mengenyangkanku, peliharaku seumur hidupku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Rohmu yang indah. buka hati. Buka hati ku jamahanmu berserah penuh di hadiratmu. Kau ambil alih seluruh hidup di altarmu. Di altarmu menyembahmu. Rohmu yang hidup penuhiku dalam harapanku. Ku siap terima. Siap terima kuasamu hidup hidupku bagimu hidup bagimu hidupku bagimu ku buka hati hidupku bagimu buka hati untuk jamahanmu berserah penuh di hadiratmu kau ambil alih seluruh hidupku di altarmu menyembahmu ku buka hati ku buka hati untuk jamahanmu berserah di hadirat hadiratmu kau ambil alih seluruh hidupku di altarmu menyembahmu di altarmu di altarmu menyembahmu di altarmu menyembahmu Tuhan. Ya Tuhan. Roh Nuan hidup dalam hidup kami Tuhan Jesus. Kami nemu Tuhan, Nuan bekerja tanpa disedari kami Tuhan. Nyalai Tuhan Jesus. Nuan selalu bertumbuh, selalu ngerak hati kami, selalu beri kami perangsang Tuhan dalam penghadap kami Tuhan. Nyalai Tuhan, kami nak badu-badu nyembah Nuan Tuhan Jesus. Sebab kami nemu Tuhan, Tuhan bisi di dalam kami, dalam setiap kami, bekerja dalam hidup kami. Lalu selalu berkat ke semua kerja kami Tuhan Jesus. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Ku menyembah dalam kudus hadiratmu hampiri kata kasih karuniamu Bapa kekuatan hanya dalam hadiratmu Yesusku hanya kaulah segalanya ku yakin kudus hadiratmu. Dalam kudus hadiratmu. Hampiri takhta kasih karuniamu Bapa. Kekuatanku hanya dalam hadiratmu, Yesusku. Hanya Kaulah segalanya. Ku yakin, ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin, Amen. Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Ku yakin, ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Kemenangan, kemenangan terjadi di sini. Kemenangan, kemenangan terjadi di sini. Kemenangan Terjadi di sini. Haleluya Tuhan. Kemenangan terjadi di sini Tuhan. Kemenangan terjadi di tempat tu Tuhan Jesus. Kami nemu kuasa Tuhan penuh ngau pengerindu, penuh ngau mulia Tuhan Jesus. Nyalai Tuhan Jesus, kami muji mulia karena nama Tuhan baka ke pagi tu. Kami percaya Tuhan Jesus di setiap dunia, di setiap ini tempat Tuhan Jesus, surah muji mulia karena nama Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan, terima kasih Allah Taala. Puji mulia karena nama Tuhan Jesus. Berkat ke semua kami ke sini tu, ke data itu. Eh, kena boleh datai Tuhan Jesus, nuan bukan berkat, nuan ngintu, ngibun sida kesakit, nuan mengerai ke sida, nuan nyembuh ke sida Tuhan dari semua utai tinanggua dalam penghidup Tuhan. Kami percaya Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus kami nyerah ke sampi itu. Amen. Okey. Kita pemberi ngau lagu 1 2 3. Satu penuh kasih, dua penuh iman, tiga penuh kuasa. Kau mulia, kau ada waktu suka, ada waktu duka. Kau setia dan selalu bersamaku. Kau membuatku tersenyum, membuatku tertawa, membuatku bahagia. Hey, hey. Yesus kau sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Karena penuh kasih, dua penuh hikmat, tiga penuh kuasa. Kau mulia, kau ada waktu suka, ada waktu duka. Kau setia dan selalu bersamaku. Kau membuatku tersenyum, membuatku tertawa, membuatku bahagia. Yesus kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacitaku dalam Yesus menari. Menari bergembira, sukacitaku dalam Yesus. Haleluya. Tepuk jari lagi Tuhan. Amen. Terima kasih. Inilah ngagai pastor. Selamat pagi. Ada besampi kita. Tuhan Jesus, kami terima kasih ngagai Nuan. Tuhan lebuh maya kami datai ngagai Nuan. Kami ngadang utai ti besai nyadi. Kami ngadang pengidup ti bereti semina datai ari Nuan. Kami ngadang mega Tuhan ngarap kami dikering oleh kuasa pengerindu Nuan. Tuhan aku besampi ke pagi tu Tuhan. Kami nyerah ke pemeri, kami nyerah ke setiap ati enggau runding kami. Ke sepagi tu ngagai Nuan Tuhan. Kami terima kasih ketegal Nuan meri semua utai ti beguna kami. Nuan meri utai ti enda disadang kami ngagai setiap iku kami ke ditu. Tuhan nya ketegal pengasih Nuan ti besai, Nuan enda ngelengka, Nuan enda ninggalka kami. Tuhan berekatka gerija tu, ngambika kami enda limpang ari kangau Nuan, ari penumbuh gerija tu, Nuan ka ngasuh gerija tu nyadi berekat ngagai orang. Lalu Nuan deka merekatka gerija tu belimpah-limpah, Tuhan. Ngena pemeri tu, Tuhan, kami nemu tu chukup berega ba mata Nuan. Laban setiap sen, setiap ringgit ti diberi kami, kami deka ngambi bagi dalam perintah Nuan, ngerembaika perintah Nuan ba dini endur. Nuan enda ninggal setiap iku kami ke ditu. Nuan tetap megai pengidup kami, enggau ngemata pengidup kami, enggau meri pengerai, meri pengering ngagai pengidup kami. Tuhan aku besampi ke bala ti nadai bisi peluang ke pagi tu mega. Nuan deka merekat ke sida. Nemu ke sida sakit, nemu ke sida iya Tuhan bisi pengirau ati, Nuan bisi enggau sida iya mega. Awakka Nuan Allah Taala negu kami lalu ngajar kami betuaika Nuan siku aja. Terima kasih Jesus dalam nama Nuan kami besampi. Amen. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Agi kering ne ya. Jadi uh, kitai bedau tembu pengawa lemai tu agi bisi ari segi fizikal kitai batang tubuh lemai tu kitai agi bekayuh baru. Jadi awakka kitai sama meransang diri sama diri dalam pengawa ti uh, sama berami. Tu siti tubuh Kristus ti besai. Lebuh maya demalam lebuh maya aku begulai enggau bala ketuai gerija ari bukai enggau ba sida bishop ari Anglican, Catholic dia siti jaku. ti begulai nya tadi iya nya tu baru iya utai ti chukup manah bendar kitai Kristian enda ngira bansa enda ngira latar belakang enda ngira denominasi ari gerija ni ari gerija ni siti tuju nya tadi nama didinga kita. Leka jaku ti didinga kitai. Ari lagu, ari sampi, lebuh maya bejala bala bejalai ti ngenangka pasal pengada Tuhan nya. Merry Christmas, Tuhan merekatka nuan ti ngenangka pasal Jesus diberitaka kitai ngagai orang ba tisi jalai, ngagai diri sama diri. Menyadi ba aku nya siti utai ti meransang meri peransang meda. Nyadi nunjuk kitai Kristian ba menua tu, kitai nadai bisi utai ti nagang kitai ari segi polisi, ari segi perintah, kitai chukup gaga bendar ati. Menua kitai Sarawak ditu nya tadi kemari serentak Miri, Bintulu enggau Kuching menua ke besai ngaduka perarakan. Nyadi dia aku meransang kitai mega kitai Kota Semerahan sehari tu. Nyadi dia siku nya sekretari ACS madah ngagai aku lapa enda kita enggau serentak sanu ne. Enda kami laban ngambika bisi peluang enggau orang ba Kuching pia mega ngambika kitai sama berami mega diau ba Kota Semerahan bala sida ba Kuching ulih enggau kitai mega. Nyadi menyadi awakka Kitai terus bejalaika pengawa Tuhan begulai enggau gerija bukai. Nyadi baka ke lemai tu meri announcement mimit ngambi kitai sama sampau enggau bejalai kaki lagi tau. Pukul lima setengah tauka pukul lima lalu kitai udah diau ba Saint Francis. Awakka kitai KSBC nyadi tuai rumah setaun tu. Endang nyadi tuai rumah kitai. Kitai sibuk nyadi pengulu orang. Ba gerija ba Semerahan ditu. Nyadi ku ngelalu ke kitai sampan magang ti bisi anak mit ngena kerita surung. Ngena basikal. Okey ngambi kitai sama berami enggau gerija ka bukai nunjuk ka pengering kitai orang Kristian begabung enggau gerija bukai. Nyadi ba Semerahan ditu siti unik iya istimewa iya kitai ulih preaching ba open air munyi ko kitai ba fale dedin. Kitai ulih mai jaku Tuhan ba fale ukai semina perarakan aja presentation ari gerija siti ari gerija siti. Jadi uhh anang irau kitai ari segi keselamatan ba jalai endang bisi bala da polis kitai dah minta permit ari polis jadi udah nyendiaka semua pegawai-pegawai polis trafik nyaga jalai. Okey, nama lama endar aku nyebut nya. Okey, meri awakka kitai nya tadi ngagai pemakai Tuhan. Ku mai kitai macha ba uhh ba kereja rasul lah. Ku mai kitai kereja rasul. Kereja rasul bagi dua. Kereja rasul bagi dua. Ku mai kitai macha ba kereja rasul bagi dua ayat 42. Okey. 43. Ku mai kitai betati ke beratika jaku Tuhan, nama enda juluk ati Tuhan deka meda kitai lebuh meh kitai ngambi pemakai Tuhan agi. Okey. Ku mai kitai macha Bekereja Rasul bagi dua ayat 43 ngagai 47. Mayuh kereja ajih enggau pengawa ti nyelai dikereja ulih sida rasul, lalu nya ti ngasuh genap iku orang takut. Semua sida ti arap majak begulai majak begulai enggau pangan lalu saum utai enggau pangan diri. Sida nyual reta enggau pemisi sida lalu magi duit reta utai nya enggau semua orang nitihka pemayuh ti dipeguna orang siku-siku. Genap hari sida majak ke pengawa ti begelumu dalam rumah sembiang, lalu sida begempuru makai ba rumah sida empu sida makai enggau ati ti gaga. sereta baruh. Muji Allah Taala sereta ngelantangka diri ngena pemanah peneka orang mayuh. Genap hari Tuhan nambahka pemayuh orang ti bulih pengidup baru ngagai raban sida. Lebuh maya sida iya makai, sida begempuru baka kitai, bala-bala sida rasul enggau orang ti arap ba maya nya. Sida iya pengawa sida iya muji Tuhan. Lebuh maya ngambi pemakai begulai enggau pangan diri, siti nya tadi iya nya kesatuan tauka penyerakup ti nyadi. Lebuh meh kitai ngambi pemakai Tuhan, iya nya penyerakup ti nyadi dalam tubuh Kristus. Nyadi nya siti the truth pemendar ti patut diperatika kitai lebuh ngambi pemakai Tuhan. Kitai nunjuk ngagai siti tauka ngagai siku Tuhan ti endang dikarapka kitai. Lebuh meh kitai ngambi pemakai Tuhan menyadi kitai nya sama begulai enggau diri sama diri dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Nya kebuah kitai nya tadi ba gerija kitai Baptist dua iti pekara dikena kitai nunjuk kesatuan dalam Tuhan Jesus lalu tu nyadika siti lambang pengering kitai tauka pengarap enggau pemendar kitai. Iya nya siti ruti endang ngelambangka tubuh Kristus. Lebuh maya kitai ngambi pemakai Tuhan semua lagi kitai meda gaya kitai tu tubuh Kristus. Lalu fokus kitai lalu fokus kitai ngagai Jesus au ukai ngagai pemakai tu. Tu simbolik aja. Tang fokus kitai ke pagi tu iya nya ngagai Jesus ti udah mati ba atas kayu regang lalu tubuh iya diserah ngagai semua kitai. Setiap iku kitai ti ngambi iya iya nya kitai ngambi iya dalam nama Jesus Kristus enggau ati ke bebasa. Pia mega ai ti nunjuk kesatuan kitai ngagai siti pengarap semina darah Jesus aja nembus kitai. Nadai darah jelu agi, nadai darah manuk tauka nama-nama tauka mensia bukai ulih nganti nya. Laban darah tu berega ba mata Tuhan. Semina darah Jesus ti sempurna aja ti ulih mai kitai semak ngagai jalai Tuhan. Aram besampi kitai awakka Tuhan merekatka tu. Kitai ngambi berapa saat awak kitai meresa pengidup kitai. Kati ka aku bisi endar bisi enda beserakup begulai dalam tubuh Kristus? Tuhan Jesus aku besampi ke sehari tu Tuhan. Aku nyerah ke ruti enggau ai tu Tuhan nyadi ke siti simbolik ngelambang ke pemati nuan ba atas kayu regang. Ai tu nunjuk ke darah nuan lalu nanggam sempekat baru Allah Taala ti ulih ngidup ke kami mensia ti mai kami semak mai kaul kami enggau nuan pulai manah baru. Pia mega ruti tu ngelambangka tubuh nuan ti nyadika piring ti idup ti bebau rengut ngambika kami Tuhan diterima nuan lebuh maya kami nyerahka diri empu ngagai nuan. Semina tubuh nuan ti nyadika piring kami ti ulih mai kami ngagai jalai nuan, ngagai pengidup ti kedeka nuan Tuhan. Ampun dosa kami, ampun penyalah kami Tuhan. Berekat kai enggau ruti tu. Lebuh meh kami ngambi iya, kami ngambi iya nyadika lambang simbolik nuan ti nyadika Tuhan enggau pengelepas pengidup kami. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Okey, kita ngambi sama lagi. Enda bisi magang kitai kitai bediri. Aram ti sama besampi ngagai diri sebilik, ngagai apai indai kitai, ngagai menyadi sendi kitai kaban nuan. Awakka Tuhan mega ulih nyelamatka sida. Kitai ngingatka bala diri sebilik ke bedau nemu Tuhan nam kitai ngambi masa tu semina darah Jesus Kristus aja ulih nebus semua mensia. Semina Tuhan ti mati ba atas kayu regang ketiga hari iya pulai angkat dau baru ti mai semua mensia selamat. Awak kitai sama besampi dalam ati kitai ingatka kaban belayan nuan, apai indai nuan, laki tauka bini nuan ke bedau nemu Tuhan, bala anak nuan. Sebut nya dalam nama Jesus. Lalu kitai ngingatka, semina Jesus aja ngidupka kitai mensia. Malam Tuhan Jesus dijual, Iya ngambi roti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, mechahka roti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberika kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Aram ti sama ngambi roti. Baka nya mega, udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala, ditanggam ngena darah aku. Lebuh maya kita ngirup iya, irup kena ngingatka aku. Arap ti sama ngambi ai. Amen amen puji Tuhan duduk kitai. Okey aku ngambi masa dua minit tu. Kitai angkat ari bangku kita tabi jari enggau pangan diri. Haa selamat datai Tuhan merekat ke kitai menyambut nuan puji Tuhan. Dua minit tu puji Tuhan. Okey. Puji Tuhan. Okey bala anak Sunday school datai ke mua bala anak Sunday school. Ni bala anak kitai besampi dulu Sunday school. Ni bala anak kitai Sunday school. Aram sampi kitai. Okay, aram sampi kitai enggau bala anak kitai. Tuhan Jesus kami nyerahka semua bala anak mit tu ngagai jari nuan Tuhan. Awakka nuan mega meri sida iya penemu meri runding ati ti bepanggai sereta befokus ngagai nuan. Tuhan berekatka pelajar sida berekatka sida mega ti nyembah nuan enggau jaku nuan pia mega enggau lagu lagi. Berekatka bala cikgu mega ti meri ngajar sida ke pagi tu Tuhan ngambika sida mega bulih berekat ti datai ari nuan enggau jaku ti ulih ngemansangka pengarap sida enggau pengidup sida. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan. Kumai kitai meda ba Luke bagi dua ayat lapan ngagai 14. Luke bagi dua ayat lapan ngagai 14. Ku ka bekunsi ke ke pagi tu ti bepanggai bejaku Tuhan ba Luke bagi dua ayat lapan 14 ngenang ke pasal laban diatu musin Krismas dah. Nyadi setiap taun kitai nya ngintu hari Krismas, setiap taun kitai nya nyambut uhh hari Krismas tauka ngintu iya. Dalam runding kitai nya tadi ngambika kitai nya tadi enggau nama nya tadi betul-betul nemu reti ti dikereja kitai, utai ti dikereja kitai pasal Krismas tu. Kumai kitai meda batang ajar ke pagi tu arap ke pengada Kristus. Dua iti jaku tanya ditu nya tadi ti ngenangka pasal Krismas tauka pasal pengada Kristus. Kristus tu. Kati ke nuan amat arap Kristus udah ada ke dunya tu? Kati ke nuan nya tadi agi nganti pengada Kristus datai ke dunya tu? Kati ke kitai nya nemu Kristus nya tadi pengada iya chukup besai bendar reti ngagai pengidup mensia? Nyadi lebuh aku baru pulai minggu siti tu tadi aku ba Brunei tu din. Dia sida nya tadi bala raban gerija pastor ko iya nama kebuah nuan enda datai tumu agi enggau kami sehari sebedau sida iya bisi ngintu Christmas gathering tauka gempuru Christmas makai begulai enggau raban sida. Ji nuan tumu enggau kami ulih nuan ngintu hari Christmas enggau kami. Dia temu enggau siku ke nya. Nemu enggau siku tadi raban gerija sida iya ke nya ga. Dalam runding aku nya tadi baka tu. Nama kebuah sida iya balat bendar madahka nama kebuah aku enda enggau sida iya. Nyadi dia sida iya nusi ke nya tadi nama pengawa kita da sano ku iya. Oh rami meh kami ku iya. Mayuh bendar jaku nama peransang, belagu, bemain, betundi maya ngintu Hari Krismas, Christmas party sida iya ba restoran. Nyadi pagi tu lebuh maya nyediaka ajar tu dalam jaku aku nya tadi tanya dalam runding aku kati ke amat kena kitai meretika. Tauka kitai nya arapka pengada Kristus tu mai penguntung ngagai kitai. Nemu ke nya, pengada iya tu, Krismas mina enggau kitai baka nyambut hari ke biasa tauka public holiday tauka pengerami ke bukai. Nyadi enda ga aku nanya nya ngagai sida semina aku oh amat enda ila lu taun siti nyin ila ga pia nya tadi. Tang menyadi utai ti beguna bendar ba aku iya nya ngenang pasal pengarap kitai. Ba pengada Kristus. Dalam dunya tu nya tadi, ba pengarap kitai Kristian tauka ba orang ba dunya tu, peristiwa ti chukup penting ba kitai Kristian tiga iti utai. Pengada Tuhan Jesus, pemati iya ba atas kayu regang, pengangkat iya ngagai serega. Nya chukup guna bendar. Keterubah tu nya tadi, iya nya arap kenda nuan pengada Kristus tu mai penguntung ngagai kitai. Aram kitai macha nya. Kitai bepanggai mansik ba jaku Tuhan tu selalu kitai nika ninga jaku Tuhan tu. Enti kita nya tadi nemu jaku Tuhan tu, nemu tu enggai. Okey aram kitai sama macha tu. Pulai kitai macha dah. Peda ti kita ba luar dadi bisi bisi semua au mata ti guna tu berapa terang kada mata diatu. Okey ayat lapan ngagai ayat 14 kitai sama serentak. Satu dua tiga. Di menua nya bisi bala ke ngibun bedus diau di padang. Benung ngibun bala bedus sida lebuh malam hari. Siku malaikat Tuhan lalu pegari di mua sida. Lalu mulia Tuhan manchar ngelingi sida. Lalu sida balat amat takut. Tang ku malaikat nya jaku ngagai sida, Anang takut, laban aku mai ngagai kita berita manah ti ngasuh ati semua mensia gaga. Sehari tu di nengeri David, Juruselamat kita udah ada, iya nya Kristus ti Tuhan. Tu tanda ti diberi ngagai kita. Kita deka nemu siku anak mit ditudung ngena kain keli dalam dulang. Tekala nya bala melikat ari serega lalu pegari sama enggau melikat nya. Lagu muji Allah Taala ku sida, Mulia ke Allah Taala di serega enggau pemaik di dunya ke orang ti dikerinduka Iya. Amin. Aram sampi kitai. Tuhan awakka nuan empu ngayanka diri. Nuan ti bekuasa ba atas semua utai, lalu nama nuan ti pemadu mulia, ti patut disembah kami. Jaku pagi tu Tuhan ukai aku tang nuan empu. Awakka kami ningaka jaku nuan. Buka ati runding kami Tuhan. Enggau pengidup roh kami ati runding kami ditujuka ngagai nuan. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Okey nyadi jaku tanya ke aku nya tadi baka baka tu aku nampung iya baru. Empat iti jaku tanya ditu. Kena kitai nyerungkai, kena kitai belajar, kena kitai nya ngingatka reti pasal Krismas tu. Kati bisi nuan nyambut tau ngintu Krismas? Bisi kitai. Pagi tu nadai nadai lagu Krismas kitai pagi tu nah. Laban taun bulan 12 tu dah. Tauka bulan 11 kemari supermarket Evans ge ari kitai. Udah dulu lagu Silent Night lah, Joy to the World lah. Nyadi chukup bendar orang nya ngeranchakka diri ngasuh hari Christmas tu disambut orang. Dalam komuniti bisnes tauka orang ti bedagang siti tuju aja. Nama tuju eh? Nama tuju iya? Ngambika ninga, oh manah Merry Christmas nya tama ke nuan ngagai kedai nya. Ha, beli ke barang. Jadi tang pagu pelaba aku motif siti mega nya bisnes tau. Pelaba aku ti aku bisnes motif aku nya mega deka mai berita ti badas mega ngagai orang ngingatka orang pasal Christmas deka datai. Ha, Christmas deka datai. Nyadi ngagai kitai Kristian mega. Beguna bendar. Nyadi kitai ngingatka kemaya Hari Krismas tu ba penemu nuan. Ni maya iya dikumbai orang Hari Krismas? Bulan 12. Ni kemaya taun berapa? Okey, lagi kitai nyerungkai. Nama reti Krismas ngagai nuan dah? Haa nya siti. Dalam jaku nabi pasal penatai Jesus dikamatka hari Krismas. Nyadi kati Krismas tu bisi reti ngagai pengidup nuan? Okey au, nya saut kita empu au anang nanya ngagai aku. Anang nyaut ngagai aku. Okey, aku mai kitai ngagai 4.7. Pagi tu nitihka jaku Tuhan ti ngenangka pasal Hari Krismas nya tadi, bala sida malikat nadai nemu diri. Endang biasa baka kitai, sida iya ngintu jelu bedus nya tadi ti kita ngagai kala ke ngagai menua Galili besai ladang ba ba padang nya tadi. Nyadi sida maya nya pegirum bedus nadai ngadang mimit. Sida iya semalam-malam nya. Nama kebuah sida ngintu jelu bedus sida semalam-malam laban mayuh bendar jelu kampung ba maya nya deka makai jelu bedus sida iya. Nyadi dia nya tadi hari chukup badas bala cikgu bala sida pengubun bedus nya tadi diau ba padang nya tadi. Lalu ba semak nya, nadai jauh diau dia, bisi siti gua. Ti hari ujan, sida masuk ngagai gua nya. Sida jelu ai sida pengibun bedus tu. Nyadi ba maya hari nya, hari ti chukup iya manah, nadai bisi ujan, nadai nama terang, bulan terang. Nyadi sida iya ngibun bedus. Tang sida iya enda ngadang diri empu. Ninga berita ti chukup iya beguna bendar ngagai pengidup mensia. Ngagai pengidup mensia. Ba ayat 13 enggau 14 nunjukka pasal Allah Taala ti nunjukka ngagai sida pasal siku orang iya nya tauka ngenangka pasal pengada penatai Tuhan Jesus Kristus. Nama jaku ti keterubah iya? Anang takut, ku iya. Anang takut kita. Nama kebuah lebuh maya bala melikat lebuh maya maya sunyi maya nya tak tiba-tiba dia tebaka keadaan lalu bebali engka nya beguntur ke ti nitihka jaku Tuhan beperenching ditu ba padang nya tadi. Tekenyit meh sida bala pengibun bedus nya. Enda kala meda utai ti nyadi baka nya. Dia sida lalu madahka pasal siku orang, iya nya ngenangka pasal Jesus Kristus ti datai ke dunya kitu. Menyadi lebuh maya sida iya ninga rita nya, dia iya sida iya lalu arapka berita nya, lalu ngagai menua Betlehem, lalu betemu enggau anak mit nya. Sida iya lalu nusui cherita ngagai Mary enggau Josep pasal Allah Taala udah madahka pasal siku anak mit deka datai lalu nyadi penyelamat ngagai mensia. Empat pekara tauka empat iti utai deka diberi aku nya tadi tauka dikunsika aku ngenangka pasal penatai Tuhan tu. Keterubah iya menyadi kitai ngenangka pasal pemeri ti datai ari Tuhan. Tu maya Tuhan ti meri. Ba ayat 11 ditu ku Tuhan madah ditu nya tadi ba ayat 11 bagi dua tadi ku iya. Sehari tu di nengeri David pengelepas kita udah ada. Kristus ti Tuhan ba ayat 11. Sehari tu ba nengeri David, pengelepas kita udah ada, iya nya Kristus. Nyadi, kitai nemu Tuhan Jesus nya tadi datai ke dunya kitu. Nya pemeri Allah Taala. Ti John bagi tiga ayat 16, Allah Taala balat bendar rinduka mensia, rinduka dunya tu. Nya kebuah Iya meri Anak Tunggal, jaku meri, iya nya rela meri. Krismas tu dikumbai kitai nya siti simbolik. Setiap kali kitai demalam, bala kami ke dulu nya da bala ketuai gereja, kami nya tadi kekadang aku tanya nama kebuah enda mai present da ngagai bala orang ba tisi jalai tu. Tang mai dian aja, hello merry christmas mai dian ke nya aja. Tang nama ba runding aku nama aku nadai sedia pasal meri pemeri ngagai sida. Selama tu Ina Isaac nya tadi enggau bala team kitai ari Baptist Church meri pemeri. Enda bisi pemeri ti sedi. Aku enda ngenggam enda minta pemeri nya. Nemu kitai, nama ti nyadi diperatika aku bala anak mit udah sedia enggau plastik. Bisi kita meda malam. Berasai besalah aku demalam. Temu enggau ngitau ke dian ke nya. Ti mai gula batu ok lah beri siti dia dia nah. Ti enda ti enda bala anu mit tu enda ngira iya pasal besai tauka nama. Gerem runding sida iya Christmas tu nyambut pemeri. Iya ke meda sida bala anu mit nya tadi bala apai indai ngasur ke bala anu mit ke depan ka. Plastik bai bala sida enda mit nya tadi. Bisi kita meda enda, bisi kita meda, bisi meri pemeri kita. Aaa puji Tuhan. Jadi aku berasai besalah tu malam. Ila lusa pelaba aku mai kantung diri empu lalu meli pemeri enda nemu gula batu ke nama. At least kitai nya bisi lebuh maya hi-fi enggau bala anak beri pemeri dia, hi-fi enggau bala anak beri pemeri. Nyadi menyadi pasal Krismas tu dalam runding orang present, pemeri present. Tang lebih agi pemeri ke besai nya iya nya Jesus. Ba ayat 11 ditu ngenangka pasal Jesus datai ke dunya tu nyadi iya nya pemeri Allah Taala ngagai kitai. Baka ni gaya nuan nyambut pemeri nya? Sedia nuan nyambut baka anak mit tu malam. Sida iya chukup sedia. Enggau plastik enggau kantung tauka nama mesti kena ngumpul pemeri laban orang datai ti malam lebih kurang orang ti enggau nya lebih kurang 8000 tauka lebih. Tema penuh peda padang nya. Nyadi pelaba aku dia sida iya announcement kita enda goi meri pemeri dulu sebedau pukul lapan pia. Tang aku ninga report sida nya tadi hari nya, orang dah abis pemeri, udah beri dulu sebedau pukul lapan. Ni bisi orang nganti pukul lapan lah. Nyadi, menyadi dia kitai meda gaya pemeri tu besai bendar reti iya. Nyadi udah sedia kitai nerima Tuhan Jesus, udah sedia kitai nyetauka ati kitai bisi sedia nemu pemeri nya tadi ti datai ari Tuhan. Okey. Nyadi ditu aku mai kitai nyengenang ke pasal pemeri. Okey kedua nemu kitai au pasal pemeri nya. Kedua ba ayat 10 ku iya madah ditu nya tadi ba ayat 10. Tang ku malikat nya bejaku enggau sida, Anang takut. Aku datai kitu mai berita manah ke kita ti deka mai mai pengaga ngagai semua mensia. Berita manah. Bejaku ke pasal berita manah, ku kita aram kitai mai berita manah ngagai orang. Nama berita manah? Mai pengaga ngagai semua mensia. Ba maya dulu kelia, bansa sida Jews nya tadi ditekan pengidup sida iya ulih perintah menua Rome. Sida nadai bibas. Sida kena tekan pengidup sida baka kena ulun ba maya nya. Lebuh maya sebedau penatai Tuhan Jesus nya. Perintah Rome nya tadi balap mena merinsa ke orang ti bansa Jews ba maya nya. Dia nya tadi malikat Tuhan madah ngagai bala sida pengibun bedus, ku iya madah, Anang takut kita. Nama kebuah anang takut? Ba maya nya bala sida iya chukup takut ngenang pasal orang ti enda kala ditemu enda kala mai berita ngagai sida. Kami tu mai berita manah. Mai berita manah ngagai semua mensia. Ngambika semua mensia bisi gaga magang. Menyadi, nama berita manah tu ti dirahsiaka ditu? Ti dipadahka Tuhan berita manah. Enti kitai madah berita manah, kami mai berita manah. Nama berita manah sanuna? Semua orang ka ningaka berita manah magang. Pelaba aku nadai kitai ka ninga berita jai tauka berita ti tusah. Aku enda nemu kita ba aku. Ti telefon aku nya tadi bebunyi pukul dua pukul tiga. Nya ati tadi. Nemu ke nya diri sebilik raban gerija tauka nama. Gerinti bisi utai ke enda betul. Bisi penusah. Nuan ka nyambut nya tauka enda nyambut nya bepanggai ba nuan tang aku ku sambut laban aku enda nemu sapa orang nya tadi ti telefon aku dini hari tauka uhh tumu-tumu pagi baka nya. Menyadi tang enti orang nya berita manah iya enda madah anu tekenyit nya iya. Nyau anu tenang tang lebuh maya berita jai datai ba kitai dia ati kitai chukup tusah chukup nadai bisi pengaga. Ditu nya tadi bala sida pengibun bedus lalu nunjuk ngagai bala sida nama alat malikat nunjuk ngagai sida pengibun bedus. Aku mai berita manah ngagai kita. Kami mai berita manah ngambika bisi pengaga ngagai semua mensia. Nemu kitai nama reti berita manah tu? Iya nya pasal Jesus. Mai pengaga nya tadi iya nya mai pengelepas ngagai semua mensia. Tu berita manah nya tadi iya nya ti mai pengelepas. Pengaga ngagai kitai nya tadi menyadi dulu kitai kena tekan ulih kuasa dosa, kitai kena tekan kuasa pemetang, kitai nya enda bibas dalam semua utai dalam pengidup nuan, nuan kena tekan penanggul penusah. Sida ba Israel ba maya nya sida kena tekan pengidup sida. Dia sida iya lalu uhh ngasaika berita ti dibai ulih malikat nya tekenyit sida iya. Nya kebuah Tuhan madah ngagai sida anang takut kita. Kamu aku enda ngukum kita penatai Tuhan enda ngukum kita tauka kami tu enda ngukum kita. Nyadi jaku anang takut menyadi iya nya ti ngenang pasal meri penyenang ngagai kitai. Nya jaku ti keterubah pansut ari mulut malikat Tuhan ngagai bala penyedung bedus. Pia mega ngagai kitai mensia. Enti orang madah ngagai kitai anang takut sano. Anang irau nuan sano, anang tusah. Dia ati nuan lega. Assurance ko kitai. Jaku penetap ati ti datai ari siku-siku orang. Ditu nya tadi siti assurance, siti penetap ati, penetap utai ka dikereja Allah Taala endang deka amat. Anang takut kita. Laban Tuhan deka datai ngagai kita mai berita manah. Krismas menyadi iya nya ngagai kitai mensia ti arap ka Tuhan tu chukup reti ngagai kitai. Iya endang amat bisi kitai nya ngasaika ati ke berat, ati ke sunyi, pengidup ke sunyi. Kadang kitai kena tekan penanggul penusah setaun-taun tu nadai berenti utai nuntung kitai. Udah siti ngagai siti penanggul tauka penusah, tauka siti nya ari berekat siti tu datai mega berekat siti tu ngatai mega berekat siti tu. Menyadi tu utai ti nyadi ngagai kitai. Sekagi kitai mensia idup diau ba dunya tu, kitai ngasaika pengidup mensia kitai, tang mega kitai ngasaika berekat ti bisi diberi Tuhan ti meri kitai assurance penetap ati. Anang takut. Aku selalu nyadika lalau pengidup aku nyadika siti pemun mega foundation dalam pengidup aku jaku Tuhan tu anang irau anang takut. Nya kebuah ba John bagi 14 ayat satu nyadika jaku Allah Taala ayat ti disimpan dalam pengidup aku. Keterubah ku nerima Tuhan Jesus sampai ke diatu jaku nya agi mengkang. Anang takut anang irau. Ba maya nya amat mayuh pengirau, mayuh penanggul, mayuh penusah agi mit suba. Lebuh maya aku nyeterip pindah ngagai ari Rumah Panchai, diau ba Miri didin begulai enggau di sekula aku ulih menyadi aku. Mayuh pengirau laban orang ti enggau di begulai ukai apai indai nuan. Ti apai indai nuan nyamai nuan minta aku ka makai tu, Aku ka meli tu nyamai nuan minta ari apai indai nuan. Tang ngagai menyadi ngagai ipar nuan ah bisi reservation diau dia. Enda nemu pengasai kita tang pengasai aku baka tu. Bisi memaya ati nya lilih mata lilih nya tadi. Menyadi nama kebuah lebuh maya bisi pengirau bisi penusah kitai nya tadi enda secara beterus ka beterus teraban takut ngai ke kena anu. Maya agi mit, maya agi sepuluh taun, laban aku pindah ninggal ka apai ba maya nya enggau indai, sepuluh taun umur maya begulai enggau diri enggau menyadi aku. Sida nadai jai, ukai nadai jai, tang ati kitai nadai bisi bibas. Nyadi berita manah tu menyadi diasai ke bala sida pengibun bedus nya, sida iya nadai bibas ba maya nya. Kena tekan ulih raja tauka perintah Rome ba maya nya. Ku Tuhan madah lebuh mai siti utai ti nyadi peristiwa ti nyadi dia sida iya nya tadi bala melikat mai anang kita takut anang irau. Kami datai mai berita manah. Nyadi nya ka dibai kitai maya hari Krismas ngagai diri sebilik. Berita manah patut dikunsi ngagai semua diri sebilik ngagai kaban belayan tauka pangan nuan. Ketiga, iya nya dalam pengawa Hari Krismas ba ayat 13 enggau 14 nunjukka pengasih. Ditu kitai meda ditu ku iya madah nunjukka pengasih Allah Taala ngagai kitai ti chukup besai bendar. Nya kebuah lagu jaku siti nya Amazing Grace. Chukup besai bendar reti ditu. Ku iya madah ba tu ku iya ba ayat Maya nya mayuh bala serega pegari enggau melikat nya bepantun muji Allah Taala. Puji ka Allah Taala di serega pemadu tinggi lalu lantang orang ti diau di dunya dikerindu ka Iya. Lantang meh kitai kitai nyambut pengelantang enggau pengerindu ti datai ari Tuhan. Hari Krismas kitai nyambut pengaga. Nyambut pengaga kitai. Nyadi nunjukka pengasih Tuhan ngagai pengidup kitai mensia. Tu chukup guna bendar ti menyadi pengasih ke kitai idup ulih pengasih Tuhan. Episus bagi dua ayat lapan enggau semilan iya nya kitai arap pengarap kitai menyadi ukai enggau utai ke dipeda kitai tang ulih pengasih Allah Taala. We live by faith, not by sight. Kitai idup ukai utai enggau peda. Nya kebuah kitai enda ngaga patung ba depan tu. Patung Tuhan Jesus. Nya kebuah kitai enda ngaga nama-nama siti objek ti digaga mensia dikena kitai nyembah. Lalu nuan nyembah nya. Laban kitai arap ke nya tadi pengarap kitai bepanggai ba pengasih Allah Taala. Kitai idup ulih pengasih Tuhan. Nama kebuah Iya diau dalam ati enggau pengidup nuan. Lebuh maya nuan nerima Tuhan Jesus, pengasih Iya bisi diau dalam pengidup kitai. Nya kebuah kitai nadai betanda macham-macham lebuh maya nyembah Tuhan. Semina ati nuan lurus datai ngagai Tuhan. Nya kebuah kitai nadai ngena siti simbolik ti Ulih ngasuh kitai bepanggai ba siti simbolik nya. Munyi ku madah tadi, ni ni ai Roh Kudus nuan? Haa, siti simbolik. Aku enggau kaban aku nya tadi enggau sekula ba Lutong suba kami bisi WhatsApp group. Siku nya baru pulai ari Israel aku bisi mai uhh ai pengerai ko iya, the healing water. Laban kaban ku siku nya benung masuk sepital. Enda diatu udah mati iya mati ensana enda kemari. Nyadi siku lalu madah aku bisi mai nya ku iya. Nyadi nadai siku orang nyaut dah laban enda nemu laban sekeda enda ampun igan Kristian bala kaban ti enggau sekula. Menyadi dia kitai nya merening ulih pengasih nama nya kitai bepanggai ba pengasih Tuhan. Ukai bepanggai ba utai ke dipeda kitai. Keempat. Sebaka mega kitai ka ngemuliaka nama Tuhan. Hari Krismas semua ditumpu kitai ngagai Tuhan Jesus. Kitai memu peparakan tauka nama ba ayat 13, Puji bala serega mayuh agi begulai enggau sida ti mai berita manah nya. Bala serega muji Tuhan, puji ka Allah Taala ti pemadu tinggi, ti pemadu mulia. Kitai ngayan ke mulia Tuhan. Indah ba maya kitai perakan iya ukai utai ti rami dah aja tang siti nya tadi kitai ngayan ke mulia Tuhan. Lebuh maya kami enggau aku berandau enggau Bishop Donald Jude nya tadi ku iya kitai maya mulia ke nama Tuhan ngayan ke mulia Tuhan. Nya mayuh mah orang ti tisi jalai nya macam-macam bansa nya tadi. Nyadi, lebuh maya kitai ngayanka mulia Tuhan, kitai madahka pasal Tuhan kitai idup. Kitai madahka pasal Tuhan ti bekuasa pemadu tinggi, Iya ti ngempu semua dunya enggau Iya ti ngempu semua serega tu. Menyadi dia pengada Tuhan Jesus ba pengidup nuan, baka ni dini nuan ulih ngengkahka diri empu diau dia? Kati ke nuan bisi nerima pemeri Tuhan tu? Lebuh maya nuan nerima pemeri Tuhan tu, anang menyati iya. Reti nya tadi lebuh maya kitai nerima Jesus pemeri Allah Taala ti besai tu, kitai enda enggau ati ke kakang nerima pemeri nya. Kitai nerima pemeri nya enggau pengarap ti chukup rega. Nyadi enti orang meri nuan pemeri, nuan deka ngibun iya enggau manah. Nuan deka arap iya enggau manah. Nuan deka mai iya enggau likun. Reti nya menyadi, Jesus nya meh pemeri Tuhan ba pengidup nuan enggau aku. Nya kebuah nuan enggau aku ke sehari tu bisi ditu laban pemeri Tuhan nya besai ba pengidup nuan. Pemeri Tuhan ti besai ba pengidup nuan ti ngasuh nuan nya tadi bepanggai ba Iya. Lalu dia mega pengada Kristus mai berita manah ngagai diri sebilik, ngagai kaban belayan, ngagai sapa-sapa ti endur kitai nya berandau tauka nama. Semina pengasih Tuhan aja ti mai kitai nya idup. Pengasih Tuhan aja ti ulih meri kitai nya pengidup ti chukup reti bendar. Nyadi, lebuh maya nuan ngintu ngingatka Hari Krismas, nuan ngingatka deka ngeninggi ngemesaika nama Tuhan. Nyadi nya utai ti beguna bendar dalam pengidup kitai. Nya siti Krismas ti chukup reti, ti chukup bendar ngambika setiap kali kitai nya bisi Krismas iya lah kitai ngintu, kitai fellowship, kitai begulai enggau diri sebilik nunjukka pemesai pengasih Tuhan ba diri sebilik tu ti ngempung ti ngintu kitai. Dua pekara ti nyadi ditu menyadi lebuh maya Hari Krismas. Kesatu, Jesus Raja dalam pengidup kitai. Amen. Jesus is the King. Okay, ti pemadu mulia. Nya kebuah nama kebuah raja bala melikat mega belagu nyembah iya. Kitai mensia mega datai lalu nyembah iya. Nyadi orang tiga timur raja timur mega datai lalu mai pemeri emas, mur enggau menyan ti chukup nyadika siti simbolik dalam pengirup kitai. Lebuh maya. Hari Krismas nama dibai kitai? Kitai nyambut Tuhan enggau chukup bebasa, chukup bemulia. Nyadi ingatka, tang chara mensia ngintu Hari Krismas sekeda iya lain tang ba kitai Kristian, kitai ngintu Hari Krismas enggau pengarap, enggau tuju ti betul, enggau penemu ti nitihka penemu Bup Kudus, nitihka penemu Tuhan. Lebuh kitai begulai enggau diri menyadi enggau kaban belayan, kitai sama bekunsika pengerindu berekat Tuhan ti bisi ti ba kitai, bekunsika pemakai nama ke utai ke diberi kitai ngagai pangan diri. Raja ti ngembuan ati ke baruh ati tu ti nyadi iya datai nemu kitai iya maruh kediri lalu ngasi nyentuk ke mati indah pemati ba atas kayu regang. Nya utai ti nyadi pengada Tuhan pemati iya ba atas kayu regang. Iya datai ukai ba rumah istana raja. Iya datai ukai ba katil ti ngena emas tauka intan tauka nama. Iya diau ba dulang chapi, ti endur orang nupi chapi, ti endur orang nama pemakai chapi, dulang pemakai chapi. Dia meh endur iya dibendung ngena kain lalu gali diau dia. Nyadi siti pemaruh Tuhan laban iya ngasaika baka ni pengidup mensia ditekan ulih pengidup dunya tu, kuasa dosa. Ari nya, nya tadi iya angkat lalu mati ba atas kayu regang sempurna nyelamatka pengidup kitai. Nya kebuah kitai enda begunaka Tuhan bukai tauka darah tauka jelu ulih nebus kitai semina Jesus Kristus aja. Nyadi, menyadi tu utai ti patut diperatika kitai. Ingatka Krismas, ingatka Kristus. Anang ingatka Santa Claus. Anang ingatka Christmas tree. Nya semina siti munyi kitai nya tadi nganchak iya mimit lah. Aaa munyi ke emosi kitai ngambika angkat baru meda utai Christmas tu. Ooh Christmas ngingatka hari Christmas. Tang ingat iya ti bendar nya tadi iya nya Jesus Kristus. Jesus Kristus ti nyadi fokus kitai. Amen. Amen. Puji Tuhan. Aram kita ku mai bala team lagu Christmas deh. Bisi? Ka pengeru ni Isaac tadi ya te nalai aku bisi udah sedia tadi. Okey, bala musician. Sehari tu nya tadi kitai deka ngintu hari Christmas. So. Bala musician te kema tu. Bah bediri kitai. Kitai sama belagu sida mai lagu Christmas. Ha, Brother Johnny. Okey. Selamat pagi semua. Nyadi kitai sama belajar ke lagu tema Christmas spread kitai lemai tu. Nyadi munyi ke repadah ke Reverend Seria ba gerup kitai ba Taluk. Nyadi kitai belajar dulu awak ke lebuh maya din legi kitai ngulu ke orang mayuh. Nyadi suara KSBC pastikan kitai ingar lah. Okey mengatas. Okey. Nyadi sama belajar. Aku pun apabila diberi Reverend Seria tugas lagu tu pun agak mencabar. Mau seminggu aku belajar lagu tu. Ha? Okey neng awak kita sama belajar. Ni backup ko. Ni backup lemai tu. Ya, Nisa. Okey. Kita sama belajar. Kasih Yesus lebih dari semua. Tu tema kitai lah. Tema. Haleluya. Okey semua. Kasih Yesus lebih dari semua. Lebih dalam dari lautan. Amen. Dan lebih lebar dari samudra. Kasih Yesus lebih dari semua. Tiada kasih. Tiada kasih yang lebih suci. Yes. Tiada kasih lebih sempurna. Amen. Tiada kasih yang lebih abadi dari kasih Yesus Tuhanku. Oleh kasih Yesus. Oleh kasih Yesus ku ditebus. Amen. Dengan menanggung segenap sengsara. Yesus mati menggantikan saya sehingga kini ku bebaslah. Sekali lagi. Kasih Yesus lebih dari semua. Amin. Semua. Lebih dalam dari lautan dan lebih lebar dari samudra. Kasih Yesus lebih dari semua. Tiada kasih, tiada kasih yang lebih suci. Tiada kasih lebih sempurna. Tiada kasih yang lebih abadi dari kasih Yesus Tuhanku. Oleh kasih Yesus, oleh kasih Yesus ku ditebus dengan menanggung segenap sengsara. Yesus mati menggantikan saya. Amin. Sehingga kini ku bebaslah. Sekali lagi chorus semua. Tiada kasih yang lebih suci. Tiada kasih lebih sempurna. Amin. Tiada kasih yang lebih abadi dari kasih Yesus Tuhanku. Sekali lagi. Tiada kasih yang lebih abadi dari kasih Yesus Tuhanku. Tidak. Haleluya. Pengasih nuan cukup besar Tuhan. Pengasih nuan endang bendar. Endang tulin. Kami nemu Tuhan, kami idup ulih pengasih nuan. Pengasih nuan ti ngelui ari semua utai. Nuan datai ke dunya kitu ketegal pengasih nuan ke besai ngagai kami laban pengidup kami kena tekan, diseraraka, diukum ulih kuasa pemetang. Tuhan tang nuan datai ba dunya tu balat bendar pengasih nuan, pengerindu nuan lalu mai kami datai ngagai perintah nuan. Kami bibas Tuhan puji Allah Taala. Kami bibas ulih nuan mati ba atas kayu regang lalu nebus kami lalu mai kami pulai baru ngagai nuan. Tuhan ngambika jaku Krismas diau dalam ati kami. Iya nya ti ngenang pasal kami nyambut Jesus Kristus dalam pengidup kami setiap hari ukai semina ba hari Krismas tu aja tang sepemanjai pengidup kami Tuhan. Terima kasih Allah Taala ti kudus, ti penuh enggau mulia enggau kuasa. Awakka nama Nuan dipuji, disembah. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Puji Tuhan kitai duduk bisi jaku gerah enda lama. Okey puji Tuhan. Menyadi aku kitai sama da nemu berita ti dibai ti dipost ka aku pasal bangunan gereja kitai. Tuhan dah nyaut sampi kitai ngelama tu. Kitai patut terima kasih ngagai Tuhan ketegal ti ninga ke sampi kitai. Ninga ke isi ati Tuhan. Nemu kitai ke nawak ke kitai nya terima kasih ngagai Tuhan. Kitai bisi nerima peruntukan dana ari Unifor satu juta. Ko kitai satu juta. Awak ke kitai sama nemu ngambika nemu terima kasih ngagai Tuhan. Aku enda ngadang nya. Laban enda kala meri gerija Baptist lebih ari tauka satu juta lebih ari 400,000. Endang munyi ku bala komiti strategi kitai ti ngadu ngangkatka nama nya tadi ngiga ngiga belanja ari Unifor target 400,000 aja. Ti ba aku nya paling mayuh pun enam tauka 7,000, 700,000 pia. Jadi tang Tuhan cukup badas, Tuhan cukup rindu. Jadi kitai mega uhh cukup gaga bendar ati. Jadi Tuhan dua bulan tu balat enda berekat Tuhan. Tuhan enda ninggal kitai iya nemu kitai beguna ke nya belanja ti besai bendar gerija ngaga gerija. Nyadi diatu aku udah berandau enggau kontraktor gerija kitai tembu ngarap ka ti peneka Tuhan aku ngemandak ka agi ngasuh kontraktor nya double ka agi pengawa lalu belanja kitai chukup. Ujung taun siti engka kitai Christmas dedin ila. Berekat Tuhan, ku ngarap ke kontraktor double ke pengawa nya. Jadi kitai besampi ka sida ngambi ka semua utai mujur magang. Jadi enti kita skin ke tau kin ke nadai salah. Jadi sida iya setuju kontraktor double ke pengawa sida iya. Ke taun siti ila pengaga Tuhan. Berekat Tuhan datai kitai nya pindah kin ngagai tempat baru kitai, tempat permanent kitai. Munyi ku kitai nya Canaan Land. Tanah disemaya ke Tuhan ngagai kitai. Amen besampi ke nya au. Nyadi kelimpah ari nya mega aku bisi ngagai Pulau Pinang kemari dipeda kita lama nadai diau gerija tu. Dua bulan jarang kita meda aku. Nyadi aku ngagai Pulau Pinang lalu sida Pulau Pinang.